Tikulandeni ku program inanso ya Sports Access pano pa Zodiak TV, program ya nkhani za masewero kuunikira kodi zakhala motani komanso kuchita motani. Tionako nkhani yokhudzana ndi timu makamaka ya Flames kumeneko Kalisto Pasuwa komanso amene amamuthandizira tukamba za Peter Ngangira osawananso Peter Mponda amene akhala kusakuoneka ndithu masewero amene wa apitawa, ndipo pakadali pano family nakuti amene waso sali part ya technical panel ya Flames. Tiunikira performance ya Flames imene ali ku Ethiopia komanso zikutanthauza chani. Osawananso nkhani yokhudzana ndi Ernest Ntawali ndi amene ali head coach wa timu ya Creek Sporting izi ndithu zikutsatira kuchotsedwa ntchito kwa Elia Kananji komanso owathandizira ake. Tiyembekezere zotani kuchokera kwa Ernest Ntawali amene anaphunzitsapo timu ya Flames chaka chimene ndithu cha 2015 komanso 2016. Osawalanso Airtel Top 8 ikubweranso kumathero a sabatayi tukamba ndithu za matimu okwana 8 amene anachita bwino mu ligi yayikulu chaka chatha. Kodi atikonzera zotani kuyambira ndithu ndi Saturday mpaka na Sunday. Ndi zimene komanso zambiri mukhale pompo. Program ya Sports Access makanda akatsiri amene amatsata nkhani za masewero madolo ndi amene amabwera pa panel pano kufotokozapo ndithu mmene zikuyendera komanso kuti titani kuti mpira upite patsogolo. Ndikulandire pare chinyama program ya Sports Access. Tiyamikire kwambiri. Pano ndingosangala kuba. Ndinaona na game zulo usiku. Chimwemwe chikuchokera kuti? South Africa. Kuri yafa? Aichapa. Inu mufuna iruze South Africa fanya? Mufuna iruze. Chifukwa ya? Sianzathu mina. Inaiti ndi timu ya ku Africa. Ndi timu ya ku Africa. Ndisafere kumudzi. Koma. Ndisafere timu ya bwino. Mexico ndi ya bwino? Oza masaka tukuma BP dala kupa mine timu ndikoza kulina hivi. Unataka mabibi? Tisiye. Kuja mpata tanga yocha. Kulina kagemu kamene kajaza bwino. Magemu obwera mbanda kucha. Anthu adzira ogona kena kodzukanso ziko ndilobulungira ndekuti akugona ogwali masana zabwino bwino koma anthu amakonda mpira kuti ndithu akuonera azionerabe mpaka na tournament imene ndithu itha. Ndikulandire Gome program ine ya Sports Access. Ndathokoza kwambiri kuti tili limodzi program ine ya Sports Access. Nkhani zambiri mbiri ndikuyamba kwa World Cup kuma developments ambiri mbiri amene akuchitika ku meneko ku World Cup. I think pale amakamba apo za game imene yambira World Cup dzulo. Kodi inu mnakwera iti? Ine nali ku South Africa. Awanakwera Mexico mnakwera South Africa. Ndabale athu a South Africa. Ndaku Africa. Ndakuno ku Africa. Ndabale athu. Amene chakana kabela tusubuze. Anelelera abale athu anthu yaita. Stanyoze pano. Stanyoze pano. Muna anakwera mpira anthu ajana anelelera abale athu anthu yaita. Ziti kuli zizukulu zanu. Anelelera zizukulu zikulu. Muzimumba nena ngiro. Kulisia zizukulu ngone. Koma anthu ajatilera. Ifeyo talera amene ajavutika pano apeza bwino ngati nyuzi. Kuli ana athu kumeneko kuli zizukulu zathu kuli ajaji mwene athu ndi even iso ma player athu ambiri aswera so league yako kucha aswera nthawi yaitali. Koma anyway regardless of zimene zikuchitika zosakhala bwino za xenophobic attacks and that's very unacceptable and we need to condemn that because ziko limakhala ndi malamulo or president awo ananena kuti yayi
palibe munthu oti azibwera nanga nde chimene timakhalira ndi malamulo muziko ndi chani, chimene timakhalira ndi anthu okuti apange enforce malamulo ndi chani, because siza wina aliyesetu ndebwe zikuli chikwirikiti so pamafoti pakhale order. So zimene zochitika kuja ndi zinthu zopanda pake, ndi chifukwa chake muona kuti the whole continent was against South Africa for the first time. So that happened. Team ya Africa ikapita ku World Cup, the whole continent imapanga rally behind that team. Okay, not we are one. But this time around we have seen indeed tuna kuti no, South Africa, they have felt it. They are alone. They are on their own. Okay, because no, if we give them support, they will say we want to take their jobs. Okay, so we don't want to take their jobs. We don't want to support them because they will say we want to take their jobs. So let's leave their jobs alone. But the backlash is just too much. I've seen it all over, and I think this will definitely also have an impact on the psychological impact on the players. What is happening everywhere is against the so I think it's something that really especially this mena kupanga kwawo, but tikabwera pa ground manena kuti mwina wangobenthwako pang'ono nkhani kudza ndi World Cup, koma ataona chilichonse chayamba kukhazikitsidwa ndithu tournament imeneyi pa 11 June amenenso analinso ngati chibwereza cha chaka chimene cha 2010 kumenenso amene anatsegulira anali South Africa ndi Mexico, ngakhale World Cup nthawi imene inachitikira ku South Africa 2-0 kupambana timu ya Mexico. Mwina World Cup yayamba bwanji? Ndiyambe ndi Paris Nyama. Yayamba bwino kwambiri. Timu imene zolikoza kupambana ndi Mexico yomwe zina za aside komano ukayang'ana quality ya maplayer amene ali ku Mexico and how they are exposed in the structures za football amene ajawali kutali kwambiri ndife kutali kwambiri. Anakhala kumenya ndi matimu ngati Morocco ndikananena kuti yayi akumana South Africa I think idakali patali ndiyo wachi, so mutakuona mene nali game iyi koma game mpaka na ma red card atatu. South Africa awiri ku Mexico imodzi. I think the first 5-10 minutes in zona with South Africa was very physical, very physical. Then as the game ikaya matempa ikalanso mina ya mafawa zochuluka, so sina dabwe pazimene naona zija koma right on the ground South Africa is bad. Ili mwino chabe kuti mina namkomana ndi the whole first half was a minimum of goal. Remember the whole first half was a minimum of goal. In terms of compaction yao ya midfield inaliabu. Otherwise nakati midfield Arsenal na South Africa yakanachita ratings goli zambiri. Koma mata kwa asunga aimara go generate. Nde ku Morocco ku Mexico ndona this number 9 wao. Akone kwa ngati failed. Kongo. Akone ngati failed. Uyu anapezeka kubaju I think very good striker. Very good striker, and I think Amoni is very clinical the mene mpira wao amawendetsera. However naona bengati alindi tachisodzera tingapo ku Mexico kuti timene amamenya na ndompira. So a very good game tukuyembekezera kuti group imene iyi tiona zodabwitsa. Ndi group yabwino muli matimu abwino. Kodi si Korea so iri mumwe? Fanga ndi Korea ndimaone na lero lomwe mama. Ne mafoemu ya matimu imeneyo. I think Korea so iri ndi experience yabwino kwambiri. Ukaona awa mina kumenya chito ina amenya Japan ku Europe ku kasani kajakalipo is a captain now. And I think you nampira amonika bwino koma ukangana stature ya timu amenya na is Czech Republic. Czech Republic imeoneka kuti in terms of height matupi yao and advantage. Koma I think it anthu dijatire phera kuti akoze kuchita content for they were very good and first on the ball technically city matop so masoni kuti uyu ndeuti tukungofanana ndi anthu dijatire akuri wina kama katola mpira ujoga wina kama katola mpira ngoja bwaji wawina ana ama kawa wawina kama ifodi anthu jatima fanana simu ngazi kuti wale wanje the myth is kumbuyo ifesi tukuzona zona agodi China
ikumenya kuti pamati timu ija second half ikapita ku recess imakabwera ina angovala machezi maina ake omwe aja nanga wena anga ungofana na ndio matuka aona usiaje between China, Vietnam, Korea, ose makorea awiri, Japan sura masiana kweni oka mwina masiana sana game imwenzi yakuzomenya antolo 30 game imwenzi mwango sinta nosaziwa kuti walo wainde wina kukona kutafuna kamenye kona upeza wina wa umenye kwa zina kazi mezo bwezo wadi kapu anatenga hapo kumeni izo zimeti mangu fani ukigiza miss bwezo wakati they are still strong I think mango game ula yeah of course kuma tigangana game mene inalilia South Africa ndi Mexico I think ina game yabu being the opening game Mexico playing at home and obviously they had the support ya mafans ya scenario ya masewera stadium inatata kwambiri and it was actually a repeat of 2010 World Cup. The opening game in also pakati pa South Africa and Mexico that time South Africa were the hosts this time around at the Menuga. The first goal scored by Shabalala. Yeah. Congo is not even a draw. Of course, yeah. This time around at the Menuga, my hosts they have Mexico, South Africa there kumekujangatalendo. So support naliam ham. And if you look at the South Africa menayambira a mistake. For example, I think in the first goal it was goalkeeper Matani Sonite. Yeah, of course, the goalkeeper, and then the second goal it was a defensive. No. The first goal was a defensive error. Okay, it was a defensive error, and if you look. If you look at the it was goalkeeper. I think it was goalkeeper. Afuna apatire kado alagwitsajani na cha upeza chimuntu chinji. Left here it was the and then the second goal. Oh, what a goal! What a goal! What a goal! It was really a very beautiful goal. Very beautiful goal. Clinical finishing. That's what is lacking my strikers at. Right between the legs. Right between the legs. And tikaona ma red card minana bwelera. I think those were some for example the first red card in South Africa defensive brand because actually it was a midfielder, a defending midfielder now it also showed there was lack of coordination between the South African defense because look last man because that was the last man standing. Now you are the last man standing and the striker. Now striker just is isn't in zeros many striker atagwe not as okay. Pamene bajaba last man ganiza somwaja nguso kuganiza mwajangu kugwesa pamene bajaba imakhala foul ndithu and imatoka kam box mje makhala penalty pamene bajaba munankango ndi box meje bwera penalty straight penalty and red card striker ujandwa nzeru anakamulowa dala yecho and that was the defending that's a professional foul. Now you look at that one as a defending midfielder and you say so where are the defenders because South Africa mamenya 5-3-2 I think 5-3-2 now where were the defenders kuna uli mpakano midfielder akapezeka no he's now the last man defending and that's why we want to defending yake nali ya poya because ana defender mwina anakayuza zero kuna kuti mwina apange avoid that kind of contact but you can actually see kuna kuti zapanga cost game the second red card of course also deliberate because look what happened beba jakunkoka nzake ja but so refa unaona nakuya kwambiri because yeza mairo card and nazo chip abakogawa usasegerera makoena anampasa so yero ina yake kana tande kali wifi yes wina utabwera nangu muzo pita huko. Yeah, but it was a good game, a good start to the World Cup, and again kuja kwa lero taona South Korea ikumenya Czechia. I gave Czechia a chance because game the mayona Czechia mene yakale kuchitira Czech Republic pana anatisokoneza na sisi Czechoslovakia nai ni Czech Republic poyamba inali Czechia poyamba inali Czech Republic anasi ndama Czechia so we have known it as Czech Republic kula kina Pavel Nedved ndani time manager ikumavuta kwa bini timu yona kuti ikapita ku World Cup imasiambiri anaindi goalkeeper wino satoka mugulu ya but this time around ikondika ngati kuti Zakaisi chokeni chachi na Nedved acha ndani yakangati kuti ya bwelera mbuyo kwambiri so agonja 2-1 ndi timu ya Korea
apapa kuti Mexico is topping the group A 3 points, Korea 3 points, and then Czechia 0, whereas South Africa chiseka khomo 0. So we'll see the next round of fixtures. Pamene South Africa ikhakumana ndi Czechia komanso the host Mexico akayakumana ndi timu ya Korea. Munataka mpaka zokudzana ndi masewera amene analotsegulira tournament imene kamba za Mexico komanso South Africa. Koma taona mwina zambiri zachitika pa mpikisano umenewu. Ina mwayo ndi nkhani yonena kuti referee kuchokera mdziko la Somalia anabwezedwa amene ndi choma kamba ka zifoko zosiyanasiyana ku USA pakadali pano ndi kuti nayenso amutumiza kuti akapanga officially a game ya Super Cup imene ya UEFA Super Cup. Sizokhazo taonanso even timu ya DRC imene kuonekanso kuti mdziko wa DRC kumene kwavutanso kwambiri nkhani yokhuzana ndi nthenda ya Ebola. So atapita kumene ku tournament analinso ndithu pa quarantine kuwayesa ndithu kuti aone kuti ali bwino kapena zimenebe ena kumaonabe ngati kuti it's more like kuti ngati kuti tikusalana mwachonchomwe ku tournament kumene kwende kwachitika zinthu zambiri mwina ukhozonena kuchani Paris nyama issues ndambiri ndithu amene akhala kuchitika anthu kumanena kuti zikuoneka ngati kuti World Cup iyi malamulo achuluka kwambiri. Not necessarily kuti achuluka koma I think kuganiza kwa let's single out US as ngati dziko. I think US pena no yafika pachapo madzimva kuti palibe amene angauze kunena no ngati dziko lawo licha. Chifukwa tineneza rifari wapitayo. The referee has been chosen ndi FIFA. Ndikuntumiza FIFA ndodampatsa traveling everything else and anandi diplomatic passport. Akafika mene kuja ambweza. Pano patikumva kuti aya adifana nacheza ndi terrorist which we don't know whether it's true or not. They kenako timu ya ku Iran masapota awo ali ndi matikiti olowera abwiranso akoziti awasalowa zinga zimene zikuabweza kena ku timu ya Iraniyo ikumenya mu US koma zikakhala ku Mexico. So I mean zinzosamveka ine ndikanakhala Gianni Infantino ndikanang'ola kuti aku America simunakonzeke right ngati mukumbukira iye mcheni Africa Cup of Nations ina sitopita ku Morocco inaenda kumanyidwera ku Cameroon kwa choti ma structures ena nasa napangidwe analanda ndikuwapasa a Morocco imene kupangira anthu awawa akanangoza kuti US anthu achokepo angosiya ngachotse matimu onse amene amenyera mu US divide them yes timenyanso mu US anthu ena apite ku Mexico ena akamenyere ku Canada matimu onse awawa achite fifa akuzimva kwamba ifana namumva amene anayankhulira Gianni Infantino kuti aya ife sitingalowerere zachanchani akuliwopa inakadziko linake ngati ndinazese sizinakachitika because the same people amanena kuti boma lisamalowerere nkhani za mpira yet abana ndi andale asalowere so apapa kupanga izizi ndi andale there is no way mungabweze referee who is the best in Africa and for the first time then go chifukwa mndu wa ku Africa fanya yambweze and you can see DRC also yes akuti akhoza kwana anapitisa ku isolation kuti aone guy look at me na 70% or 80% of those guys once are Europe bongo ndoje pamina masewe ana amenya ndi Crystal Paris ka uja once are kumene kuja kapeze kuti lero kapitise kuje ku isolation so America ndona ngati ali zimzina zimene akanapanga bwino kusiyana ndi kuti azichita traumatize my player kapena traumatize my supporters because iwo akanakondwa kuti one ma hotels are they have been booked and abanga business even my domestic flights within the states oga onena mpira akanakaso ali bwino kwambiri now akupitisa chinthu chimene chimapititsa anthu ambiri so ndiona kuti my instance ngana mino si abwino Gianni Infantino akanangochita resign if he cannot take a decision mpaka nganikatheka kuti mpaka na mthapange resign I mean panga kale ndozi temu ina kani ndiona of course mpanga ndozi koma when you fail a decision executive decision yemingati imene ijayo why should you continue papa pajama neno anaina kupita kwa muza even kama uza president good no I think you are iniyo mguloyera kwambiri now mundu chobwerera kwawo kalandira very heroes welcome in fact wachuka kwambiri fanya mpatso lako zokayimbira Super Cup right incident yake yomwe and of course I don't know unofficially Canada was saying akozobwera madzayimbira kuti kudziko lawo so you can see kuti zinthu zina I think anthu amwina state of amusi yasongoza munthu kwambiri yazunguza nkhani ndi imeneyo zochita ndi zambirimbiri nkhani yokhuzana ndi World Cup mwina kungoyankhula bwezotani imene taneneramu kuti ni ma issues ena amene amapangabe condemn kuti zinthu izizi sizikuyenera kuti zichitika ku mpira wa miyendo
Yeah, ndi World Cup imene yabwera ndi zipokopoko zambirimbiri zimene pang'onong'ono ndithu zachosabe excitement imene imakhalapo ya World Cup, because World Cup is the biggest event in the world. Palibe event pa dziko lapansi pano imene imaposa the FIFA World Cup. Palibe letu. Okay? Kaya anthu amapanga ma-dance ma-show, kaya kuli Olympic, kaya kuli ali president wa kuti kwa kuti kaya kupanga chani, kaya kuti president wa kutani. Palibe. Olozito olachali. Palibe. Olati wa prophet kaya andani kaya chani cha kutani. So the World Cup is the biggest event in the world. Panopo the whole world is glued to their televisions and they have traveled to those countries kuti aone World Cup. Billions and billions amakhala kuonera the FIFA World Cup. Now, tournament ngalimene mukuona game mwabwera mpaka 4 am kumapeza kuti munthu ulikoni. Aitochala 4 o'clock. Maitochala office ungoimba phone kuti ndadzera kaye pa ujeni pa girini kuti ubweretsere buku la uchipatala. So nkhani zake ndi zimene zozo. Now zimene zakhala zikuchitikazi zabweretsabe ndithu ngati kuchosaka excitement kamene kamakhalapo ka World Cup. Pali zambiri, it was obvious kuna kuti ku America kwa anthu avutikako. I don't know why FIFA insisted, because mukaona mmene yamayankho zimachita kuonekeratu. Easy eye. So FIFA amene kuti ayipange engage boma lija bwinobwino pa zinthu zambiri. I'm told the president Infantino said kuti they engaged the government, for example kuti apange waive mwina ma conditions ena a visa, for example kuti palimana nali maiko ena including Malawi imene amati anthu mukamapita ku America muzipereka chikole cha $15,000 ati anapanga negotiate zimene chachose special visa arrangements kuti athamangise mavisa a anthu amene akuti akuona World Cup and so on and so forth. But we know kuna kuti pali anthu ambiri amene akubwezedwanso kumwe kucha. Okay, the issue of referee Omar, the best referee kuno ku Africa, ndi issue yomvetsa chisoni kwambiri, because he traveled there ati kumene kuchano nde he was interrogated fusidwa mafunso for about 8 hours just to find a way. Now just to make it clear kuna kuti they in the kuyambira they did not want him kupita ku America, because there's a ban America na ban ma Somalis kupita ku America. Okay, so him being from Somalia, they wanted to find a reason yonena kuti uyu asalowe mu America, because interrogation mpaka 8 hours. What are they interrogating? Okay, ati mpaka 8 hours kena kampuzabwera ndi statement ati apeza kuti he is linked to some terrorist chani group kayati chani wala chani zimenezo. Okay, anyway zakwawo konko kumeneko zawo zimenezo anthu pano timapita China shopping, timapita China chani izo zawo ku America mumapita kuti mukatani. Okay, so izo zachitika nambweza zosakhala bwino, and look, FIFA, UEFA comes in. This is now Europe comes in and says, come here, you are welcome. Mukapanga officiate Super Cup. Okay, PSG versus Aston Villa. You see, so my way nowadays he's linked to terrorist. Okay, so those are some of the issues, many very bad. We have seen, for example, South African officials here now, so they were denied my visa. We saw also that DRC's many mukambazo, Iran, Kanye again, the many who doesn't go bit mpira and so on and so forth. Chan Zambiri business which because many such also the excitement. So FIFA next time they should do better. This time around they have failed. That's why we saw President Infantino and this year. We saw the last World Cup to Qatar. Qatar is a Islam. And the restrictions are also big. But FIFA negotiated. Kanyamua, for example, and Qatar who because of Mamo negotiate, and I think people were allowed and so on. But now with the nature of World Cup, okay, but another negotiate. So as now we could win about America, Mayopa, Kayachan, whatsoever. Indeed, season and the FIFA, the referee, Amboys of America. Why didn't they
assign kusinthanisa ndi refu wina kaya amene akuimbira ma games ku Canada Or Mexico. Mexico kuti yakaimbira Koma basi. Okay. Koma ngulomba zipita. Okay. So FIFA no. Next time the tikumalizisa kwambiri nkhani yokusenda World Cup timayang'ananso mina fixture imene ikubwera kuli masewero ankhanikhani kuphatikizapo Brazil zaso ndi timu ya Morocco Sunday ningofuna prediction yokha. Yeah, Brazil and Morocco is going to be a tough game. Even at 12 a.m. Yeah, 12 a.m. It's going to be a tough game. In fact, group ya oyo matimu amene akutuka mundawira amenewo Brazil and Morocco. Imene ipaseni draw. Winner number 1 and number 2. Draw game. Even Ina Brazil. Ina Brazil. But ina ya USA ndi Paraguay. Even 3 a.m. Saturday. Paraguay is a winner. Takwera Paraguay. Awa tuke mawo. Aba mugu. Awa ngati Ayi koma it's a football nation Paraguay. Of course, kumano awa America wamapita ndithu patai kumaulendo ina ya Canada yo. Awapanga za South Africa. Canada yomeya ndi chani? Ya Canada yo moipa saso. Canada iwina. Ayi Canada ni Bosnia. Ayi na Canada. Bosnia. Chabwino. Prediction yali ndi imene. Yeah, sure. Bwanji tibwerere kumudzi kuno kumene timu ya Craig Sporting imene ndithu yalemba ntchito ya Ernest Ntawala amene anaphunzitsako so timu ya Flames mchaka cha 2015 mpaka na 2016 iwo ndithu akusinthana ndi Elia Kananja amene anawatenga itangulwa kumene timu ya Craig Sporting anakhala nayo ndithu chaka chatha komanso taona ndithu chaka chino zakhangati zavutirapo kutenga kuti nthawi imene akuyisiya ndi kuti sinapezeko chipambano china chilichonse yangokwanitsa ndithu kufananitsa mphamvu masewero awiri kubwera kwa Ernest Ntawala tinene kuti kukhala ngati mpulumutsi kuti timu ya Craig pale chinyama. Yeah, tikanaoteka ngati mpulumutsi mina timu lakwira chabe koma kuti mwina kukhalapo kusintha kwina chifukwa mmene ndayionera Craig Japena ndipena bendi yodwala inomwepo tinachosa maplayer angapo ambiri and zimene zachitika pakati pa administrative kumuchosa munthu kumbweretsa kuchosa mkena anabweretsanso mpijeni chisomo zinthu zimene zazopangisa kuti maplayer nawo sakhale osokonekera now bwera Ernest is a good coach in terms of kuchikocha yachisodzera and as a coach pa national level he's traveled quite a number of countries and the experience alinayo so timpatse bempata otakozosinda not kuti angasintha game imene ikubwerayo iyi tisamwerengere kaye kosi ndimene akuyambira akufikira yomwe yeah koma yatsala masiku angati kuti ayambe kuli chisomo pano yatsala masiku amene atsala game yawo I think it is Sunday most likely ndi mmene Wanderers jairiri akhoza kachapita zigoli 4 or 5 so tisamwerengere kwambiri koma team koza kuyambira mukanza mfuna muditsutsi tikoza kuyamba kumwerengera after game ya Wanderers kuti wachita training ndi team 1 week ndekuti mina tione kuti akhoza kubweresa kusintha kwa mtundu wake koma he can change things koma no we cannot say he kubwera iti muchite kuti koma abweresabe kochi wabwino akuti ndi kochi wabwino Ernest Ntawala kufika mwina threat imene ndinayo ndikuti mwina wakhala kwambiri outside coaching things fa mwina sana coach bekwa nthawi yayitali chichokere ku national team kuja pakati pamwina amamkhala ngati amazichita praise ndikukhalika nena choncho from 2016 mpaka 2016 kuti almost 10 years yeah sasa chitepo coach team ina iliyonse ngati amapanga mwina kuna ngati privately koma if he was not active then it's a problem for mpira ukumasintha almost on a daily basis ngati so sama achita follow matimu zimakhanso zovuta kuti ubwere uzasinthe kanthu Henry Gome akunena kuti Ernest Ntawala akhoza kusintha zinthu ku timu ya Craig koma mina timayang'ana ndi mmene wayipezera tsopano timu imeneyi kuti sinakwanitsa kupeza chipambano zikuvuta ndithu kuti kumene kucha yeah coach ndi mbali imodzi imene imapangisa kuti timu ichite bwino koma sikuti kuchita bwino kwa timu ndi coach yekha yani pali ma factors ambiri amene amapangisa kuti timu ichite bwino timayang'ananso amene akuyendesa timu imene yoyo ma decisions amene akupanga ndikana timanena kuti mwina success ya timu imene timayiona pa ground ichi mwina 70 to 80% yokuti zitheka pa ground pacha zimakhala ziganizo zimene zikuchitika kuma office okay nde pamakhala recruitment ya players kodi players amene angabwere ku ndi atiwo okay pamakhala ma incentives and so on and so forth coach you amene chan pamakhala ma factors ambiri amene amapangisa now tikaiona timu ya Craig for example in this case ndi timu yonena kuti imaoneka unena kuti pali zinthu zingapo zimene akuyenera kuti azikonze number 1 mukaiona squad yawo ija si squad yonena kuti you can say kuti you would expect them kuti achita kupanga zodabwisa mu league okay so they need to work on their squad abweresa anyamata ena amene mwina ali ndi upangiri wina aonera kuti mwina timu ija ikhaingati kuti alimbako secondly ndi ziganizo zimene zomwe achitika ndi akuluakulu amene akuyendesa timu imeneyi
zikuonekanso kuti zikuagaya kwambiri, so akuyenera kuti azitolere. Okay, akuyenera kuti azitolere kumbali in yani terms of ndimona ngati kuti ma decisions ena kumabwera kutengera ndi imene ikuchitira timu nanga timu ichita bwino bwanji pamene mwiniyo mungolowamo paliponse inuyo zimene mupangazo sizothandiza kuti timu ichite bwino. So simungamangobwera ndi masuspension abwerabe chifukwa kumene kumachoka ndi masuspension ndikukhulupirira mwina nungokhulupirira kuti mwina yantawali sanalemberetu suspension. Okay, ndiolemba kunena kuti musanene choncho ndiye ndikufuna ndiyawuze amene akuyendesa timu ya Craig kunena kuti panopo mwalemba coach Ernest Ntawali mwampasa contract ya 2 years they can timu yanu ija mmene ilili it cannot perform wonders this season. Forget it. Okay, if you want, they should fight for survival. Hey. We need to be realistic here. Craig this season must work to fight for survival as Ntawali builds a stronger side. Okay, so this season mpase Ntawali mpata akunge timu ichi koma tisamve after mwina 2 weeks 3 weeks mwina second round after Ntawali wamenyaka 7 games simukuwinabe basi suspension Ntawali timu yake imene chai. Okay, in fact panoposa ali mutopo 8. Okay, but season has been very bad because of Madison, and in fact cumulatively zinamba kumaoneka last season chakumapita muona kuti kodi akula memukuyendesa timu iyi akula jana kulisa muti na hipa akumenya kwanda zene play wabwino kwambiri so chaomba chaomba. How do you sell that type of play? And the replacement yake mwaona kuti nditiyo uyu sanacho kwa goalkeeper Brighton kupita ku Masters. Now how do you expect kuti timu yo izichitabe bwino pamene mwagumula timu yo? In fact I was hearing to Elia Kanani he mentioned about the same things. Okay, he says no but we lost some players but anyway we have been trying and so on and so forth. So amene mukuyendesa timu ya Craig have patience. Mukabweraso ndika suspension kata Ntawali then muzoona kuti palibe sokochi wina amene angakonze timu yanuyo. So the next thing inuyo no mungotuluka maofesimo mupite pa ground mukakoche nokha timuyo. But panopo mwalemba Ntawali have patience. Musiyeni Ntawali season inoyi ikali season ino kuti Ntawali akunge timu. Okay, next season ndiye muzamba ino mwapasana no target kuti Ntawali so panopo tufua figure out. But as Ntawali builds the team this season mpange ni support. Okay, zimene akufuna kochi mpaseni kumwe kuja muli ndi ndalama ku Craig muli ndi ndalama. Okay, so mpange ni coach support kodi ndizambiri muziti ndalama ali nazo so mpange ni support coach ngati mufuna kuti timu yodi ichite bwino izi zomanga kuti tima suspension away with that. So tough luck to Kananji. Of course team sinambe bwino, they have lost 4 games, I mean 2 games ma draw 4 sana winepo ndi timu yokha imene sinapeza kuchipambano. So apapa muona kuti agumula onse Elia Kananji assistant wake Saidi komanso Blessing Tembo I think amana ngati data analyst agumula onse. Now izizi nzose dabwisa because goja kamabwera amabwera ndi anthu ake ma recommendations ya in fact style ya masiku ano liona kuti iweyo ukakhala kuti uli mu mpiramo have good relations ndi makochi because coach amene amakhala head coach kaino ndi matata analyst yani muziwerengeratu chifukwa ngati mene ali Ntawali pano apo ndoti Ntawali akubwera ndi anthu ake. Obvious. Okay, yakubwera ndi anthu ake nanga anthu ake azituwa uku iwo yapa tsono panopo ndalowa mboma ndine tsopano so makosa anabweratu ino kapumeni iwe ubwera kuno umabwera ndi anthu awo so apa Ntawali akubwera ndi anthu awo so nzosadabwisa kuti agumula yoseija tiona kuti apanga appoint assistant ndani. As for this weekend game ndi Wanderers obviously imeneyi ndi Nkhoma mapanzina zimenezo panali Chisomo Nkhoma amene anamutenga ngati kuti ongogwiriza because Chisomo ani ntchito yake full time ngati opposite Craig ya the women's team ya Craig so abwerera kumeneko ndiye kuti koma for this game ndiye kuti she's the one who has been preparing the team and Ntawali apanga unveil pa Thursday
meaning kuna kuti ngati kuli kumana ndi anyamata pa ground mwina pakhala pa Friday already the team must have traveled now to Blantyre kumene akhala kumana ndi team ya Wanderers ndiye kuti iyi chanzero chimene angapangiswa mtawa timaona koja akakhatwa bwa kumene amakhala ukakere kuma stand uya yonchi basi ndiye kuti chisomo ndi amene akhale pa ground tamangisa kale yonchi mwina akapanga observe china chake pa half time kwa angopita kangoyankhula kuti okay banja tate komano kweni mwina mtawali watiyambe tikwembe zoti tiyamba kuwaona mwina pa touchline the other week tione ndi kuti zikhezi kuyenda mota tikadali but is mentioned kuti mtawali wakhalitsa sasa kukocha about children ku Flames kuja tinamvesa kuti wapita ku timu ina iliyonse so football ikumasintha kwambiri ndikubona kuti mtawali ndo sharp I know I hope kuti he's been appraising panga kwenda ndi mmene mpira unaendera pakadali panopo chifukwa ndimamva kumatimu kwinaku makochi tsiku linatibwera pano tikutchula ndi mayina inuyo simukwenaso kuti muzikocha mpira chifukwa aida makocha ambiri amene akukocha Super League akutionongera mpira tumabwera panopo ndikumadandaula kuti national team sikuchita bwino chani you think pasua uja maplayers autowankhana nawo kandi 3 days kandi 1 week aphunzitse china chilichonse okay makocha Super League sakutithandiza makocha ambiri mu Super League they are incompetent okay ali ndi mapepala ndipo maiso anu osalephera munthu wa maiso mtundu wanje ona kuti popanda munthu mmodzi olepherapo ino akaputa ndi gulu lanu amene mumaphunzitsa makocha mumaphunzitsa bwanji makocha tinaye kuti niyo mataphunzitsa kwambiri tinaye kuti iwo amataphunzitsa kwambiri tinaye kuti kochi sangala tinaye kuti iwowa amataphunzitsa kwambiri kuti kochi sangala kwe maiso makochi wonse adakhoza maiso ena timamvana kuti awa malemberedwa awa maonera amatani zimenezi inu that's why lero makochi akapita kutaona taino akapita mu Super League mu nde zibwana zake zokhazokha zimene kukanika munthu ayiwe alipo kochi ada mangoyala makoni angoyala makoni akatero 11 Monday training Monday session 11 Tuesday 11 Wednesday 11 Thursday 11 Friday game in Mawa 11 anamenyisa Malinika 11 pa Bingu Stadium simayiwala game kumana Mawa against Egypt 11 2 hours nikamafika siku la game maplayers ali wefu atopera ndiye timu ina bwana ndenu makoche mukutonongera mpira ku Super League tikushura ni maina ena nsumukana kuti muphunzitse so bali tiyendipite ku Bullets kwabwera kocho tsopano Onyarenda tingo kuja maono ja yeah I think welcome to the biggest team in Malawi biggest in terms of whatever achievements popularity and the like we can't deny that and pressure ya Bullets isi amasewera adziwire tuye kuti obera kuti imene they demand success at all cost to make matters worse amuzire kuti live watu ndi Wanderers inde ndi Colorado koma City mafuna kuluza ndi amene chifukwa kuti aluze ndi Wanderers the next game that is coming imene Gilbert anafufuta kwa majimwe azamuchita measure pamene pai so yes nayenso City ngamuchite measure kwambiri game imene kubwera in next game chifukwa I think inali ndi caretaker of course game ndori mwene kubwera ndori ndi ya air top 8 yomwe imene umenya ndi ekaya imene sondayo yakira ndi I think performance ya Bullets pang'ono sikoni kuti sili bwino the good thing is ekaya popeza onse wachoka ku plan yakuzamenyera kuno kulilongwe so akanga don't sale away koma Bullets is always home anywhere so I hear Nyirenda is a very good coach ndaona ndi profile yake kumene wachokera very good coach ngati ma player angamlandire number 1 ngati administration ya Bullets ingamthandize zimene yakufuna you can make a formidable team chifukwa ndani ya kuja national team ya Zambia ndeno define straight hiyo je ndamona ndikocho and profile hapo kuda kadu kulibe interference zimene aonena za administratively koma mulorera koma mufana siko chomwe koma uyu amene nazimenya uyu azita akaloza mezi amsiye ambweretsa amsiye ampatse ndawe game the next game I may not judge him koma timu onano kushinda kwa game from Monday to Friday nekadi you know with the system yake right tinazonapo ku Manchester United Amorim was not a bad coach analo kuma system ena magwisa iye ndizimene zimachita konje sizinagwire
fanyana namdani analiso god osamva kumuza ti sintha iji so you are a good coach but boys utati umuone kumene amamenya poyamba it's the same system waimenya Man City kambako imene nali coach wabwino so we are saying kuti atangobwera Kariki anangobwera ngosintha zinthu ziwiri zitatu so zimafunika so ukapita ku new team understand the system imene akugwiritsa ntchito aini yake chifukwa Bullets ngatenga player by player pena pake kumapepuka so ikufuna kuti imene wabwera amene analipo kale achabwino so kamawerenga achina mpokera achina amene akuti ngatagwira chitimu chiche so zingofunikira kuti imene wabwera chonchimu ampatse mpata achita assess team apanga because kuti Bullets si kuchita bwino don't expect national team kuti ichita bwino true ngati si kuchita bwino and ngati Bullets is not competitive trust me Wanderers and Silver Strikers can also relax all right so zingofunika kuti matimu onse amene ali amakhala rivals afunika azikhala at peak chifukwa mmene ndayonena Silver Strikers ndi maplayer awo ili bwino nayenso ofunika kuti coach amuuze kuti uko kuti Bullets the good thing Bullets ili ndi media team yabwino every game imene amamenya you can find it by website pa kwambiri ili yonse zimatengera kuti result ndi anthu wanji alinayo so unlike mina matimu enawo ali ndi media team yabwino so ma highlights kuti ndikufuna chabwino ndinasemphana naye Bullets kuti ndipangani chakuti ndipatse ni clip yakuti akupata so imene inthandiziraso kwambiri coach Silver Strikers we're talking about the number one thing yamina kupanga media so Bullets and mpata kuti akhoza kumpatsa ma clip onse yatha kuonera behind scenes kuona kuti chimavuta njana akhoza so being an exposed coach being an exposed coach akhoza kuchita tikunena tuza Nyirenda samani report ili ngati manu olo chapidu ngidi ma highlights amapezeka akuti amene akuti ngoti achita koza nzeru kumani nduyu yeah so anyway chimene ndifuna kunena kuti Nyirenda amene wabwera ananena za local coaches being an international or exposed coach my player too should gain knowledge from a foreign coach chifaka bwena amene jachita impact zinthu zimene zimatifuta so even tikamakaswera ma international games so amene wabwera muone atabwera pasua change the whole Bullets amata kuchotsa ma player kubweretsa anyuwani ndi kuwinabe and kukonza team ndi kuwina because all the time that he has been Bullets wachita mnogo kwambiri kupanga dominate atabweranso Dan Kabwe ku Silver Strikers anabweresanso zinthu zosiyana umwe wina ku Silver nalo wabwino amawinanso zikho ndiye mutakuona kuti out of the local coaches amene timakhala nawo palibe anawinapo tili ndi foreign coach palibe anawinapo league tili foreign coach pasua amangowina as foreign coach anabwera Harrison ku Wanderers anawina so makapu ena amene maloko Kabwe atabwera anagawanatu FTH Kabwe anatenga Kabwe kutenga Kabwe pasua utenga yake Harrison utenga yake so which we are saying kuti capacity yathu ya ma local coaches not undermining them imaina kuti zitsinthira zimene goma maneza kuti ku national team asamavutike coach wauza anthu chizochitika so mmene wabwera Nyirenda is an advantage not only to Bullets but even the players themselves kuti akhoza kutenga maupangirira amene amapita ku national team achatu akhoza kasintha zinthu zina taonako pang'ono mmene uyu ndati pinga njira anapita ku Scotland anapanga utakuona be kuti titakuona kuti Wanderers has changed a little bit in approach ama games ao mina kumapangira mwenye zikuli follow but last year kuponya kesu kunaonekeso so chimene ndifuna kumpanga encourage kwambiri Nyirenda is one suti chichewa amamva right and isuti culture yathu ndi ya Zambia kusiyana kwenikweni si kusiyana right akuidzwa history ya football ya Malawi history ya kwawo how they can integrate so all the best men wabwera supporters help him give him time kuti akhale apange fineo kuti Bullets si kuchita bwino imene manena kuti we can't have a very good national team we can't even have a very good competitive irado yamenya ndiye kaya yakanso panopa iyatuluka trust me uzaona kuti patronage yakupira iya totobe izachepa unfortunately that Wanderers atuluka uzaona kuti si publicity kai makhala yovuta kwambiri so amangofunikira matimu amene wazita muno so welcome Mr. Nyirenda tukupulika muchokera waka panji kumzimba manye mpaka na yosinthia yankhulo wapulikendi wamwe akumva zomwe zonse zomwe yankhulazi so timafuna tingozi takawa already ni mina media team amfotokozera awambarara wakweni kuno Nyirenda so azikamva chitumbuka msaiso sakamva akachimva chizungu akachimva so aliyense player sanamizire all the best Bullets here is your coach as you go and company
msireni ndapanga timu ija aone zikozo kamodani. Nkhani ndimeneyo Henry Gome tukamba za head coach amene ampanga unveil timu ya FCB Nyasa Big Bullets kuchokera mdziko la Zambia, tukamba za Wetson Nyirenda wadawada amene ndithu kubwera ku Malawi kuno. Mwina tiyembekezere zotani kuchokera kwa iyeyo pamene tikuona amene sayachitira timu FCB Nyasa Big Bullets angakhale kuti sinalawepo kugonja mu FDH Bank Premiership. Ineso ndigwizani pale kuti timulandire wadawada kuno Malawi. Come again? Wadawada. Is it wadawada? Wedson. Wetson. Wadawada. Nyirenda. I think it's a nickname. It's Wedson. Paliso nina hapa katipo Nyirenda. Ndako denga na wadawada. Wadawada. Kumunguzi wa wadawada. Wadawada ndi sopo. Mami wa sopo wadawada. Mukapita ku Zambia. Nduziwa. Amoneka unangewo. Kodi nusumna sambile wadawada. Tina chapira hapo. Iya kusambira. Sopo wanga dameja ti machapira emwe kusambira emwe kudzola kusukira sombaleso kusukira mbale ndemvula isakupeza udadzola sopo awandana ma 2000 sakuziziwa zimene udadzola sopo mvula isakupeza umatawa maye anakulira pa mvula ijakamenda ijo kuzalowa maso mamfa kwawo anakulira pa sakuziziwa kuti sopo timachapira kusambira emwe kuchapira emwe kusukira mbale emwe kudzola petizani zozo emwe kabereka mphatso sokuje mudziwa zimene wadawada koma I think ndi kocha wabwino ndimaona profile yake amene wafotokozera komanso pale ndi kocha woti ndi experience ya mphamvu nayenso ndi wa old school because ndi gulu la chinapare koma nkhani yake ndi yomweyo yonena kuti I hope kuti because for him sanakhale out of coaching panthawi yayitali wakhala kumakocha he's been active wapusako ku Zambia kwauko wa matimu achina Dynamos achina Zanaco. Dynamos is a big team. In fact panopo Dynamos ndimene ikutsogola mu league. I think they are the damene atenga league season the last season ku Zambia last season. So yeah also winako league so I think Dynamos ndamene so winako league ku Zambia. He's done very well also ku Mozambique. Wapusapo also ku South Africa. Even the Zambian national team also. So ndikocha onena kuti ali ndi experience ya mphamvu because for me ndikamaona Zambia amene mapangira zinthu zawo pofika nokantenga kuti uyu coach bwera ku national team obviously ndikuti ndi coach wabwino very sharp ndi coach wabwino so ndi choice yabwino imene Bullets yapanga. I said it kuna kuti ngati Gilbert Sichero sakumulemba Bullets then we should expect to do Bullets itenga coach wakunja because tikamayang'ana local market makochi amene alili it's very unfortunate kunena kuti makochi amene zijani makamba zicha kukuphikidwa makochi ambirimbiri ukati uone makochi amene ali qualified ku Malawi kunoko makaf A makaf B amene anakapangana kuchoka ku Malawi kuno anaiso ambiri ndi ambirimbiri koma where are they because timangopanga recycle the same coaches pano mwandikumbusa NSTU akanatenga backroom staff antenge Gerard Phiri there's so much unenazo palika kulekena kamene ka crowd of coaching quite some time ndaji na Gerard dio koma ajina Gerard anajiona kuti akangota achoka huko apita achoka huko apita na ngati pamwera akagulukena kamene kakhanga linokalowa kupanga breakthrough so pakatipa ndi ajina Peter Mponda Gangira crop ya 2010 Afcon Peter Mponda Gangira amene abweramo ndikanga tapanga breakthrough chukepo Joseph Kamwendo amene na 2010 Joseph Kamwendo nice wabweramo anonga bwera ujenu yachinafundiwa mwina poti also the generation imwe of course was not there for 2010 but the generation yokayo achina chavula kuekhayo kochani kagulu kamene kakano kabweramo ono kamene ngati achina Mponda aona kuti akumati michiro ikatha sura chilokhala padzuwa nthawi itali akulowera atola atola achina kananjiwa suti kananji yusu suti achita kuga kweni ndachaonena kuti akamachoka mwina wakudedzayo apeza kananjiwa actually that's how coaching imaendera
kumaziwa kuti uyo yakama amakuthamangisa lero umakazungulira ukutsikira umadzabwerera lero Mourinho wabwereranso ku Real Madrid atamthotha wakazungulira kwabwereranso kala Ancelotti anazamthothapo wakazungulira anabwereranso apa anachoka yekha ndiye coaching imene in fact amataka kukuthotha lero kuno mawa kukutenga uko the company anapangisa relegate Burnley uko the following season just few weeks later kubayeni ukachitaso bwino kwambiri so the coaching many actually secretary pasoka show Charles was giving me an example ya ku Brazil the other season ku Brazil ati anacho some makochi matika ni makochi 15 now here's a league ya 20 teams I think and makochi 15 anachosedwa ntchito koma madada akamchosa uku akupita mawa apita kuti mwina wayo sedwa ukocha ukundukachita bwino ndempira so mene coaching imayendera now tikoti makama sandani wada munaonjezera za Zambiri wada komatu dzina tikapeza Nyerenda musalibala mwetseri zeni Anyerenda ku bullets aipeza bullets pamene lili paja sinayambe bwino bullets ngakhale a CEO achigoga amanena kuti anthu akuti sinayambe bwino koma sitinagonjepo yes team sinagonjepo koma imene yambira timu ija singatenge championship if they continue like that okay because they are look amene agonjapo wali pamwamba pa iwo anzawo agonjapo okay so zimene akupanga zimene mapanga Wanderers last season machosa ma draw and there was a point imene Wanderers inaza kupenda kwa mbili okay koma bizoti Wanderers ina lose koma Bullets kubwera benditu chifukwa chana kuti amachusa so ma draw and the unfortunate part yana kuti matimu amene akulephera nawo season ino mwina ina ndoti so last season anaputaso achina sivo jani so akwena kuti azitole so wada wabwera pa nthawi yofunikira kwambiri yonena kuti anthu akuziwa tunena Nyerenda yonena kuti akwena kuti aikonze timu ija kuti mwina ifike pa level imene Bullets anthu amayidziwira wakamba kale pale kunena kuti Bullets ma ambitions amakhala akula ndi timu yona kuti ndi large follow inazo uchita bwino iwacha thaizo samafuna kuti azitengali and so on and so forth so we wish him all the best ndikocho wabwino we hope kuti apasidwa support yonse imene ikufunika naye so akubaya ni background staff yake wachita bwino tamva kale kuti amene abwera ndi minutes oche pamene atsala koma ndimafuna prediction ya Erdogan takamba kwambizo kuzani makochi prediction yokha basi kuli Bullets versus Ekhaya prediction Henry Gome Bullets versus Ekhaya game imene ikundivuta kupanga predict ingopangani Ekhaya game yawo yomaliza mu Super League ndiye Master Security inamenya mpira odabwisa kwambiri winanso adukiro khanga ndi Barcelona inawina 2-0 ikakamenya zimene zicha Ekhaya ikuwina game imene matero ene ndikugire mawa amenewo okay this first game ineso nena kuti Ekhaya ngalingamenya game iyi ikawina koma adzasamale kwambiri achiwiri adzasamale kwambiri chifukwa simcode blessing awawa Ekhaya one asapite modzipopa kwambiri akamenya ndi team imene ndi dzina imene pressure so kustand yema khala ma defending so champions awawa and chance yo winner this first game koma can they defend it on the next game so what is a prediction iyakho za kuwina okay jabwino koma no wada wabwera akai no again this game jembekeze kwambiri ndekuti ndi Heston ndi ziko mkanda because watata Nyerenda angobwera kumene so obviously mwina akakuti at least mwina Tuesday panopo maybe 2-3 days with the players before the game so Brigos ndi kaupangira pangira ntuni Brigos ndi Sivo ndiike kaipa draw imene Brigos ikuwina River draw ndio safuta only first leg yaza kumanasa ndio safuta Sivo yake Super Strikers versus Karonga United Sivo bado lidwa Sivo ripa Jones inadzizi mu Bullets kuma ndikale draw of course ina ndaika game ina Super Strikers versus Karonga United hiyo ina Sivo is it away Sivo wherever they are amene Sivo singaluze pali Wanderers versus Craig kosho nywani so nako hiyo ina Wanderers convincing
I think no prediction mena endere koma nongofuna 30 seconds pankhani yokhudzana ndi bungwe la FAM mena nena kuti pakadali pano Peter Ngangira komanso Peter Mponda sakhaso mbali ya technical panel ya Flames zimenso zikutengeranso ndi mene kumbuyo kuti naona masewero ena amene anakaniza matimu akuapanga release makocha awiri FAM yachita bwino sachedwe ndi nkhani yachita bwino chifana akana kubwa gome tinali pakuti timakangana kwambiri manena izi if akakuitana for a national duty umanyina upite if you have got valid reasons of course amena mlemba nchilo mzoti usapite na apapa mene achitira FAM achita bwino asiye nakhale kuti mukwawo 10 peza abange focus za kumene so ziko lingali anthu 24 million tingali peza anthu zimene amanenso gome kuti pa market yathu alipo makocha ambiri amene ali makaf A makaf B atenge nake afute makaf not this kuti awasuti sali bwino Peter Mponda is good even Peter Ngangira the team mene wapanga so sifa zali ndali bwino koma suppose sangabwere let's tipezena and move forward chabwino 30 seconds Henry Gomez kani ndigende pale tunakambaso kale kunena kuti that time I think ataitana ku national team ya Masters inakana kumpanga release Peter Mponda and again team ya Silver Strikers inakana so kuti Ngangira sapita because inali kuti league ya Salaba season ya Salaba kono kuyamba nde akuti makochiwo amapanga prepare matimu awo nde adakanizidwa kupita national team then we said una kuti asavite national team let them concentrate matimu kwawoko ku national team ku atenge anthu ena so now anatenga Fisher Kondowe ngati physical trainer amene akoni kuti wakhazika kumene kuja of course pressure Mwasa from Moyale is still there but akuyena kuti apeze sumwina wina assistant because coach akuyena kukhala ndi assistant iyo ndi okuti kabati akhule mchichewa azimthandiza coach okay tikaona zimene zochitika national team mpaka dali panopo coach uja kukhanga tulisa kuthandizidwa bwino aliyeka khanga sakuthandizidwa bwino so and assistant yamafuna azikhala munthu onena kuti nayeso ndokutha muzaone mukamaonera magame ache mazaona game ija yakungana mazaona madala pepo acha pena paka mazankhapa amangokhala ndipo makhala china chili pambali apo ndima bwa imeje kutumwa no kumani kucha akali chatango khala muzibona kunya ogiragena chikumaza munongoneza pamabwera mashacha ga makhala menazo pamakhala madola amene chamakhala kuti akuthandizira akumthandiza ko ngati instinct awali ine ndingampasa advice yokuti uli Sten Chilwa was a very very good coach atafuna antenge Sten Chilwa is good amwa kocha I think ma academy ndi antimodzi Francis Songo ndimena umakhana ko I think ndi James Chimampunga so atakhala kuti afuna upanga because he is still in the field try Sten Chilwa but going forward tipemphe ku Football Association of Malawi ndi kuboma lemba ni assistant okhazikika ku national team okay izomatenga ku matimu chani sizimakhala choncho it doesn't work like that of course mwina mafuna kuti kumuziseva but there was a time we had full-time coaches ku national team you remember that time full-time we had the late Jackie ajina Henry Moyo akalabuja ujeni uyu yani anali 4 mbole ngati manager kina head coach ma assistant yake yani ndi Jack amena ajira bwinoso kwambiri mpaka tinapita ku AFCON full-time coaches that time all these four to any team okay so let's have full-time coaches on national team what did Samali Mbaneso ndi ma clubs waya tathokoza kwambiri Henry Gomez komanso Pari Chinyama ngakhale sit nanene za athletics mpisanatrandandola nazo kwambiri zizachitika ineyo tibwerere mbuyo koma nkhani ndi imeneyo 11 koko siku 12 cherani alam kuli Brazil ndi anzawo Morocco imene ndi game yabwino ineyo ndikakonde itawina Morocco koma ine ndimasapota Brazil ndimene malizira program ya Transport Taxi sithokoze kwambiri Henry Gomez komanso Paris Nyama ma analyst athu amene nthawi zonse amapezeka ndithu kuti patsa upangiri wawo pa nkhani zosiyanasiyana zimene timazibweretsa osawalanso pempho anali pa kamera komanso technical director wathu anali Chaku Nyambo dzina langa ndi Aida Mwambasi ndingachoke pano osatchula dzina la producer amene akonza chonsechi kuti chitheke tukamba za Tumi Poki Mangani pilizani kuonera Zodiak TV